ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī. Hau roa atu i teie mahana piti tei faʻataʻahia nō tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa o te miniti o te parau mau. Rautiʻi-faʻahou-hia mai ai tō ʻoutou mau tāvini i roto i tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, mai roto mai i tā tātou pū haʻapūrororaʻa, rautiʻi-faʻahou-hia mai tō ʻoutou mau tāvini, Mauna e Voiso nei, tē hinaʻaro nei mātou māua e piti e faʻatae maitaʻi ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, i tō tātou fārereiraʻa i teie nei hora faʻataʻahia, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa mai i te parau o tō tātou Atua. Nō reira, teie nei ā tō māua ʻāʻau i te māuruuru, tā tātou ia hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru ʻāmui i tō tātou Atua, nō te mea te tumu ia o tō tātou fārereiraʻa i teie nei hora. Nō reira, te mau vāhi atoʻa e tauʻahia atu ai teie haʻapūrororaʻa nā tātou, nā roto ānei i te parau o tā tātou rātio, ʻaore rā, nā roto i te faʻanahoraʻa o te natirara, i niʻa hoʻi i te mau tahua faʻataʻahia nō teie faʻanahoraʻa nō tātou, ʻoia hoʻi te YouTube, ʻaore rā te Facebook, pēnei aʻe tē vai faʻahou ra te tahi mau tahua, mātaʻitaʻi noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa i teie hora, tē ʻoaʻoa nei e tē fāriʻi faʻahou atu nei māua ia ʻoutou i teie hora, e tā tātou ia e tiʻaturi nei ē, e te tāparuraʻa ia i te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia parahi mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie hora, ʻoia e tō tātou ʻorometua e arataʻi ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu noa atu ē tē vai ra te tahi mau manaʻo riʻi tā ʻoutou e hinaʻaro ra i te faʻatae roa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻeiaha tātou e haʻamārirau, nehenehe tātou e faʻanaho roa mai, ʻaore rā faʻatae roa mai i niʻa hoʻi i tā tātou mau tahua natirara, ʻaore rā i roto i tā tātou nūmera niuniu, tā tātou nūmera niuniu, ʻoia hoʻi te nūmera 40 45 59 60, e fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā tā ʻoutou mau uiraʻa nō teie faʻanahoraʻa nā tātou. Nō reira, eʻita tātou e haʻataere, haere tātou i roto i te parau e manaʻohia mai nō tātou i teie hora, e nā mua rā tātou e haere i roto i te tuatāpaparaʻa, te taiʻoraʻa i te parau a tō tātou Atua, te mau vāhi atoʻa tē reira ʻoutou i te faʻaroʻo tāmau noa raʻa mai i teie faʻanahoraʻa nā tātou, faʻahaʻehaʻa noa tātou i tō tātou ʻāʻau, nā roto i te pure, e ani tātou i te Atua, ʻoia e nāna e arataʻi ia tātou, nāna e haʻamaitaʻi ia tātou, e nāna atoʻa e haʻamāramarama mai ia tātou i roto i teie parau nā tātou. Nō reira, pure ʻāmui anaʻe tātou i tō tātou Fatu. Te Atua maitaʻi, te Fatu o teie parau, tā mātou i te ineine, i te tuatāpapa, i te taiʻo, tā mātou e hinaʻaro nei i te faʻahaʻehaʻa i te reira mau ʻāʻau tō mātou i mua i te maitaʻi rahi nō ʻoe e te Atua, i te reira nā mua roa, mau feiā hara mātou, faʻataʻahia mātou nā te ʻino i faʻatupu, ʻoia hoʻi te hara, e tē hinaʻaro nei mātou i te tāparu ia ʻoe e te Atua, ʻia tāmāhia mātou i tō mātou mau paruparu, tō mātou mau ʻino, tā mātou mau hara, nā roto i te toto o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia parahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e ʻorometua ia mātou i roto i te heheuraʻa, te taiʻoraʻa, te māramaramaraʻa i tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Fatu. Nō reira tē pūpū nei tō tāvini ia mātou pāʻatoʻa i teie hora, i raro aʻe i tā ʻoe arataʻiraʻa, i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, fāriʻi mai ʻoe ia mātou mai teie nei, tae noa atu i te mea ʻōpani ai tā tātou faʻanahoraʻa i faʻataʻahia nō teie nei mahana. Terā mai te Atua tā mātou pure, i roto i te iʻoa maitaʻi roa nō terā Ietu, tā mātou i here, e terā Ietu, tā mātou e tiʻaturi nei ē, tē fātata mai nei ʻoia i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, haere mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, tē hinaʻaro nei au e tāparu haʻehaʻa ia tātou, e rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, e tē hinaʻaro nei au e faʻatae ia ʻoutou i te tahi mau piʻiraʻa, mai te peu ʻaita tā ʻoutou Pīpīria i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, haere noa mai i roto i teie pū haʻapūrororaʻa nā tātou, e hōroʻahia atu ia te tahi Pīpīria nā roto ānei i te reo Farāni, ʻaore rā nā roto i te reo Tahiti, mai te peu hinaʻaro ʻoutou nā roto i te tahi mau reo ʻē atu, hiʻo ia tē vai ānei rā te reira mau Pīpīria i ʻō nei, terā rā mea pāpū maitaʻi nā roto i te reo Farāni, nā roto i tō tāua reo, tē vai ra ia i roto i tā tātou pū haʻapūrororaʻa. Tā tātou taiʻoraʻa mātāmua, tītau manihini vau ia tātou, e rave mai tātou i roto i te ʻApotarupo, te pene, te puta hopeʻa roa o te Pīpīria, te tātou e 66 rahiraʻa puta, te puta hopeʻa hopeʻa, i roto i te pene 14. ʻĀpōtarupo i te pene 14. Taiʻo mai tātou te ʻīrava mātāmua, ʻoia hoʻi te ʻīrava 15, e te piti o tā tātou taiʻoraʻa, tei roto noa hoʻi i te reira pene 14, taiʻo mai rā tātou i te ʻīrava 18. ʻĪrava 15, tē taiʻo nei au nō tātou, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻUa haere mai ra hoʻi te hōʻē merahi, mai roto mai i te hiero, mai te piʻi-hua-raʻa atu i te reo i te pārahiraʻa i niʻa i te ata ra. ʻA faʻafaʻaʻā ʻōna i te mauhaʻa ʻoʻoti nā ʻoe, ʻa ʻoʻoti, ʻua tae hoʻi te tau ʻoʻotiraʻa nā ʻoe ra, ʻua ʻahune paʻari roa hoʻi te fenua nei. ʻĪrava 18, ʻua haere mai ra te hōʻē merahi, mai te fata mai ra, e manaʻo, e mana tōna i te auahi nei. ʻUa piʻi-hua atu ra ʻoia i te mau mauhaʻa ʻoiʻoi ra, nā ʻō atu ra: ʻA moʻa na i te mauhaʻa ʻoʻoti nā ʻoe na. ʻA ʻoʻoti i te mau peʻe nave vine o te ao nei, ʻua para hoʻi te vine ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, teie ʻīrava nā tātou, e hōʻē ia ʻīrava faʻahiahia roa tā tātou i te riro i te tuatāpapa, e tē hinaʻaro nei au e parau ia tātou ē, i roto i teie ʻīrava nā tātou, e faʻaʻitehia ra te tahi faʻaotiraʻa, te tahi faʻaotiraʻa tā tātou e rave, e nā roto i te reira faʻaotiraʻa o tā tātou e rave, e ʻite ai tātou ē, e aha rā tō tātou parau nō ananahi. Terā ia nā roto i te reo popaʻā, le choix et la destinée. Nō reira, te manaʻo ia tā tātou e hinaʻaro ra i teie hora, nō te mea te hinaʻaro o te Atua, tā tātou māʻitiraʻa, nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i te parau nō te tau mure ʻore. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, tē vai ra te tahi mau taʻo parau faʻahiahia roa tā tātou i te riro i te tuatāpapa mai. ʻOia hoʻi, te taʻo parau faʻahiahia roa, terā ia parau ē, te ʻoʻoti. Tā tātou ia tumu parau i teie mahana, te ʻoʻotiraʻa, la moisson, hein. Teie nei, nā roto i te reo farāni, e piti taʻo. E terā nā taʻo e piti, hōʻē auraʻa parau. Nā roto i te reo Tahiti, e ʻere ia e piti taʻo, hōʻē noa taʻo, ʻoʻotiraʻa ia. Nō te mea nā roto i te reo popaʻā, terā ia parau e moissonner, et la vendange, hein. Te reira ia tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, e hiʻo mai tātou i te parau o te ʻoʻotiraʻa. E aha te faʻaauraʻa o teie parau nō tātou i teie nei mahana, e tā tātou ia tuatāpaparaʻa, tā tātou i te riro i te taiʻo, faʻaea noa tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 14, e tae atu i te ʻīrava 16, hein? Tei roto noa hoʻi te ʻApotarupo i te pene 14, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 14, e te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻua hiʻo atu ra vau ē inaha, e ata teatea, e tē pārahi ra te hōʻē i niʻa iho i taua ata ra, mai te tamaiti a te taʻata ra te huru, mai te torona ʻauro i niʻa i tāna upoʻo, mai te mauhaʻa ʻoʻoti ʻoiʻoi i tāna rima ra. ʻUa haere mai ra hoʻi te merahi mai roto mai i te hiero ra, mai te piʻi-hua-raʻa atu i te reo i te pārahi i niʻa i te ata ra. ʻA faʻafaʻaʻā ʻōna i te mauhaʻa ʻoʻoti nā ʻoe, ʻa ʻoʻoti, ʻua tae hoʻi te tau ʻoʻotiraʻa nā ʻoe ra. ʻUa ʻahune paʻari hoʻi te fenua nei. ʻUa faʻafaʻaʻā mai ra te pārahi i niʻa i te ata ra i tāna mau mauhaʻa ʻoʻoti, pau ihora te fenua nei i te ʻoʻotihia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie parau, e aha te auraʻa o teie parau, e parau ia tātou ē, terā ia ʻoʻoti rahi tā tātou e tīaʻi nei. Hein, une grande moisson. ʻOʻoti rahi o tā tātou e tīaʻi nei. I roto rā i teie mau ʻīrava, e riro ia tātou i te tuatāpapa, i te tātara ʻīrava, ʻīrava, muri mai te tahi ʻīrava. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 14, nō te mea te reira tā tātou ʻīrava i ʻōmua mai, tē nā ʻō ra ia tā tātou taiʻoraʻa, taiʻo faʻahou atu ai ia tātou. ʻUa hiʻo atu ra vau ē inaha, e ata teatea, e tē pārahi ra te hōʻē i niʻa iho i taua ata ra, mai te tamaiti a te taʻata ra i te huru. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē vai ra te tahi taʻata ʻo tē pārahi i niʻa iho i te ata. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, mai te tamaiti a te taʻata ra, te uiraʻa, ʻo vai paʻi, ʻo vai paʻi te reira taʻata, ʻaore rā, ʻo vai te reira mana e pārahi ra i niʻa iho i te ata teatea. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te faʻahororaʻa manaʻo tā te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 14 e parau ra, ʻua turu atoʻahia te reira manaʻo tā te Pīpīria e faʻahiti ra, hoʻi roa ia tātou i roto i te Faufaʻa Tahito. Taiʻo mai tātou i roto i te Taniera. Taniera i te pene 7, i te ʻīrava 13. Taniera i te pene 7, ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻĪrava 13, hiʻo atu ra vau i taua ora mai te ruʻi ra, e inaha, tē hōʻē mai te tamaiti a te taʻata ra, i te haereraʻa mai nā roto i te mau ata o te raʻi, e ʻua haʻafātata atu ra ʻoia i te mau mahana tahito ra, e tuʻu ihora i pīhaʻi iho ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te manaʻo tā tātou i te riro i te tuatāpapa i teie hora, ʻo vai paʻi teie tamaiti a te taʻata, e parauhia ra i roto i teie ʻīrava, ʻo vai te reira mana, ʻo vai te reira tamaiti. Teie nei, nō te pāhonoraʻa hoʻi ia o te reira ʻīrava nā tātou, e vaiiho hoʻi ia tātou, nā te Pīpīria, e pāhono iāna iho, ē? E taiʻo ia tātou i roto i te ʻApotarupo, hoʻi faʻahou ā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, nō te tāmataraʻa i te pāhonoraʻa i terā uiraʻa ē, ʻo vai teie tamaiti a te taʻata e parauhia ra i ʻō nei. I roto i te pene 1 i te ʻApotarupo i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 7, inaha, tē haere mai nei ʻoia i roto i te ata, e ʻite te mau mata atoʻa iāna, e te feiā atoʻa i pātia iāna ra, e auē te mau ʻōpū atoʻa o te ao nei iāna, ʻoia ia, ʻāmene. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻo vai teie e fā mai nei ʻia tae i terā mahana ʻoʻotiraʻa rahi, te tamaiti a te taʻata nei. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra te ʻīrava 13 ē, e tē hōʻē mai te tamaiti o te taʻata te huru i rotopū i taua nā rāmepa e hitu ra, tē ʻahu ra i te ʻahu e raro aʻe i te ʻāvae, ʻua tātuahia te ʻōuma i te tātua ʻauro. ʻĪrava 18, roto noa hoʻi i te pene 1, ʻo vai tei ora nei, pohe nei ai ʻoia, e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu. ʻĀmene, e tei iāʻu ra te tāviri o te pohe e tō hāte. E parauhia ra i ʻō nei te parau o te tiʻafaʻahouraʻa. E ui paʻi ia tātou ē, ʻo vai te tiʻa mai mai roto mai i te pohe mure ʻore. ʻAita atu e hoa ia taʻata tā tātou e nehenehe e parau, e ʻere noa e taʻata noa, tei niʻa iho atoʻa ra i terā manaʻo ē, e Atua. Nō te mea, ʻua piʻi atoʻahia ʻōna ʻo Emanuera. Emanuera, te tamaiti a te taʻata nei, i roto i teie nei ao. E tē haʻapāpū ra ia tā tātou mau ʻīrava, teie tamaiti ʻo tē pārahi ra i niʻa iho i te ata teatea, ʻo tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia. E aha paʻi te auraʻa o terā parau ē, te ata teatea, te parau ia nō te fāraʻa mai, ʻaore rā te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Haʻamanaʻo na tātou i roto i te puta ʻOhipa i te pene 1, tē ʻite ra te mau pipi ia Ietu i te ravaʻiraʻa nā roto i te ata. E tē ʻite ra rātou i te mau merahi, e tē parau ra te mau merahi ia rātou, e aha tā ʻoutou e hiʻo nei? E parau ra rātou tē hiʻo nei rātou i tō rātou Fatu. E tē pāhono mai nei teie mau merahi ia rātou ē, terā Ietu ʻo tā ʻoutou e ʻite ʻo tē haere atu, nā roto mai i te ata o te reva, e hoʻi faʻahou mai terā Ietu, nā roto ā i te ata teatea o te reva. Tōna auraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, te parau terā o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tē haʻapāpū ra tā tātou mau ʻīrava i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, mai te ʻīrava 14 e tae atu i te ʻīrava 18, te parau nō terā ʻoʻotiraʻa rahi, la grande moisson, nō reira, e aha paʻi te auraʻa o te reira parau, e āfea paʻi te reira ʻohipa e tupu ai, hoʻi mai ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, terā te ʻoʻotiraʻa. E, terā te ʻoʻotiraʻa. E tā tātou e tīaʻi nei i teie mahana. E i roto i tā tātou māʻitiraʻa, le choix et la destinée. I roto i tā tātou māʻitiraʻa, e ʻite ai tātou ē, e aha tō ʻoe parau, e aha tō tātou parau i mua ia tātou. Nō te mea hoʻi ē, nā mua Ietu e hoʻi mai ē, e au te tahi mau ʻohipa i te tupu, tā tātou e tuatāpapa nei i roto i te mau mahana i maʻiri ia tātou. ʻUa hiʻo mai tātou te tāpaʻo tāʻati a te Atua, le sceau de Dieu. ʻUa hiʻo atoʻa mai tātou i te tāpaʻo a te ʻenemi, a Tātani. E te mau taʻata atoʻa e faʻatāpaʻohia nā tāpaʻo e piti, tei roto ia rāua i te parau, i te faʻaotiraʻa tō rātou parau nō ananahi. Mai te peu e faʻatāpaʻohia tātou i te tāpaʻo tāʻati a te Atua, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia hoʻi te mahana haʻamoriraʻa o te Atua, tei roto ia tātou i terā manaʻo ē, ʻo l'éternité, terā ia destinée, ʻoia hoʻi tō tātou parau nō ananahi, tei roto tātou i te tau mure ʻore. Mai te peu ē, ʻua faʻatāpaʻohia tātou i te tāpaʻo o te puaʻa, o Teteni, mau taeaʻe, mau tuahine, nō te pohe mure ʻore ia. E muri mai i te reira mau ʻohipa e tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, e aha te ʻohipa e ʻitehia i ʻō nei i roto i tā tātou ʻīrava? Te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tē parau ra tā tātou mau ʻīrava ē, te mau taʻata ʻo tei hāmani ʻino iāna, ʻo tei taparahi iāna, e ʻite rātou i te fāraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, terā ia tiʻafaʻahouraʻa taʻa ʻē, la résurrection spéciale. Nō vai terā mau faʻatiʻaraʻa, tiʻafaʻahouraʻa taʻa ʻē? Nō terā ia mau feiā ʻo tei hāmani ʻino ia Ietu. Faʻatiʻahia mai rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite mata i te parau fafau tā Ietu i parau ia rātou e hoʻi faʻahou mai. E ʻite noa rātou i muri mai, e taʻoto faʻahou ā rātou, nō te piti o te tiʻafaʻahouraʻa, ʻo te pohe mure ʻore ia. Te tiʻafaʻahouraʻa mātāmua, nō te mau feiā ʻo tei haʻatāpaʻohia te tāpaʻo tāʻati o te Atua, le sceau de Dieu, e tē parau ra vau ia tātou ē, nā te mana o te Vārua Maitaʻi e faʻatāpaʻo ra i teie mau taʻata i teie mahana. ʻApotarupo i te pene 7, tē parau ra ʻo Ietu ē, e rō na ʻoutou i te haʻuti i teie nei ao, e au tōʻu ra mau taʻata ʻia faʻatāpaʻohia, scellé, haʻatāpaʻohia te tāpaʻo tāʻati, nā te mana o te Vārua Maitaʻi. E taʻa ra ia tātou, tē māramarama maitaʻi ra ia tātou i roto i tā tātou ʻīrava, teie tamaiti e parauhia ra i ʻō nei, le Fils de l'homme représente Jésus-Christ, ʻo Ietu Metia, e hoʻi mai ʻoia, mai roto mai i tōna ra hanahana. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai ʻōna mai roto mai i tōna hanahana, tā te ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou. I roto noa hoʻi i te pene 14, ʻApotarupo, te pene 14, ʻīrava 14. Nō te mea, e taiʻo faʻahou ā tātou i te ʻīrava, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, hiʻo atu ra vau e inaha, e ata teatea, e tē pārahi ra te hōʻē i niʻa iho i taua ata ra. Mai te tamaiti a te taʻata nei te huru, mai te torona ʻauro i niʻa i tōna ra upoʻo. Tē taʻa ra ia tātou ē, terā te mea, ʻua faʻatoronohia Ietu, intronisation, faʻatoronohia Ietu i te aha, i te torona ʻauro. E aha ia te auraʻa o terā parau? Te hoʻi hanahanaraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. C'est le retour glorieux de notre Sauveur. E hoʻi mai ʻoia nō te faʻaoraraʻa ia tātou. E terā hoʻiraʻa mai o Ietu, ʻua faʻaauhia te reira hoʻiraʻa mai ʻo te parau nō te aha, nō te ʻoʻotiraʻa. ʻUa ʻite tātou i te parau nō te ʻoʻoti. ʻIa tanu tātou i te tahi māʻa, tanu tātou, haʻamaitaʻi tātou i te repo nā mua, mai te peu e taro ra te reira ia, e huri tātou i te paʻi, e huri tātou i te repo, haʻapaʻi tātou i te reira vāhi, e ʻoti e tanu tātou i te taro. Taiʻo noa ʻoe ono ʻāvaʻe, vaʻu ʻāvaʻe ʻua paʻari te taro. Tīaʻi ia tātou i terā roaraʻa, ʻia tanu tātou i te taro, ʻia tae anaʻe i terā faito ono, hitu, vaʻu ʻāvaʻe ʻua paʻari te taro, ʻiriti tātou i te taro, ʻoʻoti tātou. Hōʻē atoʻa ia nei i roto i te parau tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. Tē hinaʻaro mai ra te Atua e faʻaʻite ia tātou i teie avatea ē, tē vai ra te hōʻē tau ʻoʻotiraʻa o tā te Atua i faʻaʻoti, i faʻanaho. E āfea rā te reira ʻoʻotiraʻa e tupu ai, tē parau ra hoʻi ia tā tātou ʻīrava ē, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nā mua rā tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia e hoʻi mai ai, e au te tahi mau ʻohipa e tupu. Tā tātou e tīaʻi nei i roto i te anotau hopeʻa. E hinaʻaro roa e parau ia tātou ē, te tāpaʻo hopeʻa roa e ʻitehia ē nā mua Ietu e hoʻi mai ai, te parau ïa o te haʻamoriraʻa. ʻO vai tā te taʻata e au ʻia haʻamori? Tē piʻi ra te ʻApotarupo i te pene 13, teie teni nō roto mai i te tai, terā teni nō niʻa iho mai i te fenua, e ʻāmui rāua, e tē piʻi nei te teni ē, ʻia haʻamori i te puaʻa o te tai, ʻia haʻamori i te puaʻa, e parau tātou e mana faʻaroʻo terā. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻo te Atua teie e piʻi nei, te mau taʻata atoʻa, ʻia haʻamori iāna. Nā hea tātou i te haʻamori iāna, tā tātou ia mau tumu parau i paraparau i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, nā roto i te parau o te mahana haʻamoriraʻa. Le jour d'adoration. Mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama. Mau taeaʻe, mau tuahine, parau mau nā Ietu e faʻaora ia tātou. Ietu anaʻe. ʻOhipa i te pene 4 ʻīrava 12, ʻaita atu e iʻoa i hōroʻahia mai i roto i teie nei ao, e ora ai tātou te iʻoa ïa o Ietu Metia. ʻIa fāriʻi tātou i terā Ietu, e fāriʻi ia tātou i te parau tā Ietu i parau, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Te haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua, teie ia tā tātou e parau nei, nā roto ia te mahana haʻamoriraʻa. E te mahana haʻamoriraʻa, hōʻē parau onoono-roa-hia e te taʻata i teie mahana. ʻUa parau paha vau ia tātou i teie parau. Tē vai ra te tahi hoa nōʻu. Hoa here roa, e tae mai i teie mahana mea hoa roa māua. Tē parau ra ʻōna iāʻu ē, ʻorometua, ʻIa hiʻo paʻi ʻoe i tā ʻoutou faʻaroʻo, e ʻia hiʻo vau i te tahi mau faʻaroʻo atoʻa. Mea rahi aʻe te taʻata e haʻamori i te Atua i te mahana mātāmua o te hepetoma, ia ʻoutou, te mahana māʻa, te hitu o te mahana. I roto i tāna manaʻoraʻa, tē parau mai ra ʻōna iāʻu ē, nāfea tātou i ʻite ē terā te haʻamoriraʻa tano, i roto i tāna māramaramaraʻa, nā roto ia te rahiraʻa o te taʻata e haʻapaʻo nei i terā mahana. Nō reira Ietu e parau ē, te ʻēʻa ʻaʻano, e te ʻēʻa pirihaʻo. Mai te roa te taʻata e haere i roto i te hinaʻaro o te Atua. E rahi rā te ʻēʻa ʻaʻano, māʻiti te taʻata i tōna hinaʻaro. Te haʻapāpū ra te Taramo ia tātou. Te Taramo 117, te Taramo 118, ʻīrava 8. Tē parau ra ʻo Tāvita, mea maitaʻi aʻe te tiʻaturi i te Atua, i te taʻata. E te hinaʻaro te Atua i teie mahana, e nō reira ʻoe e parau ai ia tātou, te mea mārō-roa-hia i roto i te oraraʻa o teie nei mahana, e parau ai te oraraʻa teretitiano i teie mahana, te parau ia o te haʻamoriraʻa. E mau taeaʻe, mau tuahine, mea pāpū maitaʻi tā tātou parau. I mua i te faʻatāpaʻoraʻa, i muri mai i te faʻatāpaʻoraʻa, e hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻo rātou tē haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua faʻatoronohia teie tamaiti i te torono ʻauro. E te auraʻa o terā parau ē, la couronne d'or, ʻoia hoʻi te torono ʻauro, te parau terā o te hanahana, te faʻahanahanaraʻa, la glorification, la gloire de Dieu, te hanahana o te Atua. E hoʻi mai ʻoia i roto i terā mana pūai, terā mana hanahana tōna, e tē parau ra ia tātou ē, ʻua tae tātou i roto i terā mahana. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 15, ʻua haere mai ra hoʻi te merahi mai roto mai i te hiero ra, mai te piʻi hua atu ra i te reo i te pārahiraʻa i niʻa i te ata ra, ʻa faʻaao mai te mauhaʻa ʻoʻoti nā ʻoe e ʻoʻoti, ʻua tae hoʻi te tau ʻoʻotiraʻa nā ʻoe ra. Terā, tē parau mai ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua tae hoʻi te tau, car l'heure de moissonner est venue. ʻUa tae. Hinaʻaro ra ʻoe e parau ia tātou ē, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te mau taipe, te mau tāpaʻo e faʻaʻite ra i roto i te parau o tō tātou oraraʻa i teie mahana, tei roto roa tātou i te reira tīaʻiraʻa. Tei roto roa tātou i terā tīaʻiraʻa. E ʻia haere ā tātou i roto i tā tātou ʻīrava 17, 15, terā, tē haʻapāpū mai ra tā tātou ʻīrava ia tātou ē, ʻua tae te hora, ē, ʻua tae te hora ʻoʻotiraʻa. E te parau ra paʻi i muri mai, ʻua ʻahune paʻari noa hoʻi te fenua nei. Nā, tē taʻa ra ia tātou ʻua ʻahune paʻari, tōna auraʻa, ʻia tae anaʻe tātou i roto i tā tātou nā roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra paʻi, car les raisins de la terre sont mûrs. Tōna auraʻa ʻua tae te taime e au ʻia ʻamu, e au ʻia ʻoʻoti, e au ʻia ravehia. E ʻua tae ia te reira tau. E ʻia haere ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻApotarupo i te pene 15. ʻApotarupo i te pene 15. Taiʻo mai tātou i te reira mau ʻīrava, Apocalypse chapitre 15, ʻīrava 6, verset 6. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻApotarupo, ʻīrava, pene 15. ʻĪrava 6, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 6, e ʻua haere mai ra nā merahi toʻohitu, ʻo tē mau i nā pohe e hitu, mai roto mai i te hiero ra, mai te ʻahu teatea e te ʻanaʻana i te ʻahuraʻa, e mai te tātuahia te ʻau mai taua tātua ʻauro ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, e parauhia ra ʻō nei te parau nā pohe e hitu. Nā mua Ietu e hoʻi mai ē, e au terā mau pohe e ʻitehia i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Pēneiaʻe mai te peu e tiʻahia te hinaʻaro i te Atua, e riro tātou i te tuatāpapa i te parau nā pohe e hitu, e aha te reira mau pohe, e aha terā mau pohe e vai ra i roto i te ʻāuʻa. Ē? Nō reira, e taʻa ra ia tātou ē, nā mua terā Ietu hoʻi mai ē, nā mua te ʻoʻotiraʻa rahi, e au te tahi mau ʻohipa e tupu, e au te tahi mau parau e tupu. Hinaʻaro ra vau e parau ia tātou, e parau ra vau ia tātou, teie mau pohe, eʻita te pupu taʻata o te Atua e maʻirihia te reira pohe. Haʻamanaʻo na tātou i roto i te tau ʻAifiti, terā mau pohe i faʻaruruhia ʻo ʻAifiti, ʻaita tō te pupu taʻata o te Atua i roʻohia i te reira mau pohe. Exempté-hia rātou, ʻua taʻa ʻē rātou, nō te mea ʻua tīaʻi te Atua ia rātou. Nō vai terā mau pohe e parauhia ra i ʻō nei? E ʻere ia nō te pupu taʻata o te Atua. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, e piti noa pupu taʻata e vai ra i roto i te parau o tō tātou ao. Piti noa pupu taʻata. Te pupu taʻata o te peʻe maitaʻi i te hinaʻaro o te Atua, E terā mau pupu taʻata tei ʻore haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. E piti noa, e ʻere e toru, e ʻere e maha, e ʻere e pae atu, e piti noa. Piti ʻēʻa, ʻēʻa pirihaʻo, ʻēʻa ʻaʻano, piti pupu taʻata. Māramarama, ʻaore rā e pōiri. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, e faʻahitihia ra te reira mau pohe. E ʻia taiʻo mai ia tātou i roto i te tahi taiʻoraʻa nā tātou, ʻApotarupo i te pene 15 ʻīrava 6, tē faʻahitihia ra te parau nā pohe e hitu. E tē parau ra ia tātou mai te peu e tiʻa te Atua, e nehenehe tātou e tuatāpapa. I niʻa iho rā i tā rātou mau parau rahi nā tātou, ʻoia hoʻi te māʻitiraʻa e te parau nō tātou, le choix et la destinée, teie ia te toru o te haʻapiʻiraʻa. Muri mai tē vai ra te maha o te haʻapiʻiraʻa, nō te pūʻohuraʻa ia tā tātou tumu parau rahi. E pēneiaʻe i muri mai i te reira, e hiʻo mai tātou i te pohe hitu, e faʻaʻitehia ra e te ʻApotarupo. Teie nei, taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava, te pene 16, le chapitre 16, taiʻo mai tātou nā mua roa i te ʻīrava 1, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō roto mai i te hiero, i te parauraʻa mai nā merahi toʻohitu ra. ʻA haere mai e niʻiniʻi na nā ʻāuʻa ʻīʻī e te riri o te Atua i niʻa iho i te fenua nei. ʻĪrava 17, le verset 17, nā ʻō ra ia tā tātou ʻīrava 17, ʻua niʻiniʻi mai ra te toʻohitu o te merahi i tāna ʻāuʻa i roto i te reva. ʻO te hōʻē reo rahi mai ra nā roto mai i te hiero o te raʻi, nā ʻō mai i te terōno o te Atua ra, i te nā ʻō mai ē, ʻua oti. Tē taʻa ra ia tātou ʻua oti. Tōna auraʻa muri mai te hitu o te pohe, ʻua oti, tē hoʻi mai ra, ʻua tae ia tātou i roto i te tau ʻoʻotiraʻa, faufaʻa roa nō tātou. E nā te reira niʻiniʻiraʻa, tā te ʻīrava 17 e parau mai ra ia tātou, ʻia au i te ʻīrava, tē nā ʻō mai ra ia tātou ē, ʻua oti. E ʻua oti anaʻe te reira mau pohe i te faʻatupuhia i roto i te parau o tō tātou ao, e reira tō tātou Fatu e hoʻi mai ai. E reira Ietu e hoʻi mai ai. Tē taʻa ra ia tātou mau taeaʻe mau tuahine, ʻaita te parau a te Atua e haʻavare ia tātou. E ʻere te Atua i te taʻata e haʻavare mai ai ʻoia ia tātou. Nō te mea ʻua parau anaʻe te Atua eʻita ʻōna e faʻatupu. Nō te mea tē parau ra Ietu ē, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. ʻIa hoʻi anaʻe mai ra Ietu, e ʻere faʻahou ē ʻia riro ʻoia ei tāraʻehara, e haere mai ʻōna i niʻa iho i terā tiʻaraʻa, ei faʻaora, ei haʻavā. Nō reira tātou i teie mahana, tei roto tātou i te tau o te aroha, ʻa rave anaʻe i te hōʻē faʻaotiraʻa pāpū, ʻa rave anaʻe i te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi. E aha te reira faʻaotiraʻa maitaʻi? Teuteronomi te pene 30, ʻīrava 19, ʻua tuʻu vau i mua ia ʻoutou i te ora e te pohe, te maitaʻi e te ʻino, tē parau mai ra rā te Atua, ʻa māʻiti anaʻe i te ora. Nā te reira māʻitiraʻa, e faʻaʻite mai ia tātou ē, e aha tō tātou parau nō ananahi, notre destinée, le choix dépend notre destinée. Nō reira, ʻia haere mai tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo, hoʻi faʻahou ā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, Apocalypse chapitre 14, ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 16, ʻUa faʻaʻao mai ra te pārahi i niʻa i te ata i tāna mauhaʻa ʻoʻoti, faucille, tā tātou e parau ra nā tātou i te reo popaʻau i te tātou i te reira mauhaʻa, nāna e haere vaere, tāpū, teie mahana, mea roro uira nō teie mahana, nā mua aʻe nei tē vai ra teie mau mauhaʻa ʻoʻoti. Pou ihora te fenua nei i te ʻoʻotihia. E taʻa ra ia tātou, pou ihora te fenua i te ʻoʻotihia. E aha te auraʻa o teie parau? E aha te auraʻa o teie parau? E reira tātou e tātara ai. Tātara i te auraʻa o terā parau ē, pou ihora te fenua i te ʻoʻotihia. Nō te tātararaʻa i teie manaʻo, e hoʻi tātou i roto i te ʻEvaneria e pāpaʻihia e Mataio. Mataio i te pene 13, Matthieu chapitre 13. Mataio i te pene 13, taiʻo mai tātou, 13, ʻīrava 24, e faʻaea tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 26. Le verset 24 à 26. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻUa tuʻu atu ra ʻoia i te hōʻē parabole ia rātou. Ietu teie e parau parabole nei i teie mau taʻata. E au te pātireia o te ao i te hōʻē taʻata i ueue i te huero maitaʻi i roto i tāna ra ʻāua. ʻĪrava 25, ʻIa taʻoto ra te taʻata ra, ʻua haere mai ra tōna ʻenemi, e ʻua ueue ihora i te tītania i roto i te tītona e haere ʻē atu ra. ʻĪrava 26, E tupu aʻera te rāʻau riʻi, hotu ihora, ʻite ihora te tītānia. E aha te auraʻa o teie parau? I roto i te ʻīrava 14, e ʻitehia ra te tahi taʻo faʻahiahia roa nā tātou i ʻō nei. Terā parau e ʻāua, ʻāua. Nā roto i te reo popaʻā, champ, hein? Le champ. ʻOia hoʻi, te vāhi tanuraʻa, te vāhi tā tātou e manaʻo e tanu. Teie nei, ʻua ueuehia, ʻua ueuehia te huero i roto i te tahi ʻāua. Tōna auraʻa, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o te ʻāua? Te parau ia o teie nei ao, le champ représente le monde. Tōna auraʻa, ʻua haere mai te taʻata e ueue, ueue i tāna huero. E aha rā te ʻohipa o tei tupu mai i muri mai, i roto i te ʻīrava 25, nō te mea ʻua maʻiri rātou i te taʻoto, nō te mea ʻua tae hoʻi te hora i te ruʻi, ā? ʻUa tae i te ruʻi, ʻua ʻitehia te tahi ʻohipa, ā? E aha te reira ʻohipa? ʻUa haere mai nei te ʻenemi. Haereraʻa mai te ʻenemi i te taime ruʻi, i te taime pō, ueue ihora te ʻenemi i tāna, i roto i te vāhi e ueuehia i te huero mai te tahi. E, ʻia taiʻo mai tātou i muri mai, tē taʻa ra ia tātou ē, i roto i te ʻīrava 26, ʻua tupu ʻāpitipiti ihora i nā huero e piti. Tē vai ra hoʻi ia te huero maitaʻi, e tē vai ra te huero ʻino, te tītona, e te tītānia, hein? Le blé et le l'ivraie. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i roto i teie manaʻo, te faʻahōhoʻaraʻa o te parau ʻāua, te parau ia o teie nei ao, ʻo tē ueuehia i te huero maitaʻi, e te taime ruʻi, te taime pō, ʻua haere atoʻa mai te ʻenemi, e ueue tāna. I roto i te taime o te tupuraʻa, tē ʻitehia ra te huero maitaʻi, e te huero ʻino. Haere ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, ʻere ānei, taiʻo faʻahou ā tātou i tā tātou parau. Tei roto noa i te pene 11, 13, taiʻo mai ra tātou i te ʻīrava 27, le verset 27. ʻUa haere mai ra te mau tāvini, ʻua parau mai ra i tō rātou fatu, e tō mātou fatu, e huero maitaʻi hoʻi tā ʻoe i ueue i roto i te ʻāua nā ʻoe nei. Nō hea hoʻi nei hoʻi te tītānia? ʻĪrava 28, te parau ra tā tātou ʻīrava ē, le verset 29, hein, 28. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou, nā te ʻenemi te reira i rave. ʻUa parau mai ra te mau tāvini iāna, e tiʻi ānei mātou e vaere? ʻUa parau atu ra ʻoia, ʻeiaha, ʻoi peʻe atoʻa te tītona, ʻia vaere ʻoutou i te tītānia. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei te huru paʻi o teie mau taʻata, i mua i terā fatu, ʻo tē ueue te huero maitaʻi. E tē ʻite nei rātou i roto i te tupuraʻa, te tupu ʻāpitipitiraʻa, i te taʻa-ʻē-raʻa. E ui ai rātou ē, te fatu, nā vai teie huero i ueue? Te parau ra ʻōna nā te ʻenemi. Te huru paʻi o teie mau taʻata, e parau paʻi tātou i te rave ʻohipa a teie nei fatu ʻō vine. Haere mātou e vaere, huhuti, nā ʻō ra ia teie nei fatu ʻeiaha, vaiiho noa, ʻahiri ʻoutou e haere e huhuti, matara atoʻa mai e te huero maitaʻi. Vaiiho rā ʻia tupu, e aha ia te auraʻa o terā parau? Tē hinaʻaro mai ra ia te fatu i parau ia tātou ē, tē vai ra te taime ʻoʻotiraʻa, i roto i te ʻoʻotiraʻa, i faʻataʻahia e tō tātou Fatu Ietu Metia, e reira tātou e haere e vaere. Tē taʻa ra ia tātou te māramaramaraʻa o teie ʻīrava nō tātou i teie mahana. Te māramaramaraʻa o te parau o ʻoʻotiraʻa i teie mahana. ʻUa ueuehia te huero maitaʻi e tō tātou Fatu e Ietu Metia, nā roto i te ʻevaneria mure ʻore, ʻevaneria parau mau, te parau ʻāpī ʻoaʻoa, faʻaorahia tātou i te Atua. ʻUa haere atoʻa mai ra te ʻenemi e ueue i tāna, tuʻu mai nei te ʻenemi te ʻānoʻiraʻa ia Pāpera, ia Papuronia, te compromis, te ʻānoʻiraʻa, te mea hape i roto i te mea tano. Tē parau ra rā te mau pipi, nā hea, vaere, faʻaruʻe, ʻeiaha, nō te mea, tē vai ra te mea maitaʻi, ʻaita te mea maitaʻi e motu atoʻa ai. Tē vai atoʻa ra te haʻapiʻiraʻa i roto i te reira manaʻo. E ʻere noa i roto i terā manaʻo ē, tē parau ra teie fatu e vaiiho noa. ʻAhiri paʻi e matara i te huero maitaʻi. ʻAita, tei roto atoʻa i terā manaʻo ē, nehenehe atoʻa terā tītānia e riro mai ei tītona. I roto i te hiʻoraʻa a te taʻata, c'est impossible. I roto i tā tātou hiʻoraʻa, ʻia tanu anaʻe tātou i te tāporo, tāporo hoʻi ʻia tupu anaʻe mai, eʻita tātou e nehenehe e tanu i te tāporo e māʻa vī ïa tē tupu mai, ʻaita. Mea māramarama maitaʻi te reira parau, tē māramarama atu ra vau ia tātou. I roto rā i teie manaʻo, nehenehe terā tītānia e riro mai ei aha? e tītona. Tōna auraʻa i te parau mau, ʻia tātara anaʻe tātou i te faʻahōhoʻaraʻa, e ʻere te hua rōmaʻa terā e parauhia ra i ʻō nei, ʻo te taʻata rā, ʻo ʻoe, ʻo vau, ʻo tātou teie e parauhia nei i ʻō nei. Te hāmaniraʻa mai te Atua i teie nei ao, mea nahonaho, mea maitaʻi tōna parau. Haere mai nei te ʻenemi ueue tāna, ʻino roa aʻera te taʻata. Mana mai nei te parau o te hara. Terā rā, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. ʻUa haere mai te Atua e tiʻi ia tātou nā roto ia Ietu Metia. E ʻia fāriʻi anaʻe te taʻata ia Ietu Metia, nehenehe te reira taʻata, ʻeiaha e nehenehe, e riro te reira taʻata i te taui. Nō reira Ietu e parau ai i te mau taʻata, ʻeiaha roa atu e haʻuti. Nō te mea tē vai ra terā ʻāʻau ʻino, e nehenehe ʻōna e riro mai ei ʻāʻau maitaʻi. Tōna auraʻa, e rāveʻa ā tā te Atua nō ʻoe, nō tātou, teie mahana. Nā mua te ʻoʻotiraʻa e tae mai. E aha ia terā rāveʻa? Question de choix, question de destinée. Te parau ia o te māʻitiraʻa, nā te reira e faʻaʻite mai iāʻu, iā ʻoe, iā tātou, e aha tō tātou parau nō ananahi. Nō reira terā parau e parauhia, la balle est dans notre camp. Tei ia tātou rā te faʻaotiraʻa i teie mahana, ʻoia te Atua. Nō reira te Atua e parau ai, ʻeiaha, e vaiiho noa, nehenehe terā ʻāʻau ʻino e riro mai ei ʻāʻau maitaʻi. E riro tātou i te taiʻo, te tuatāpapa i te reira huru tā te Atua e nehenehe e faʻatupu i roto i tō tātou oraraʻa. Terā rā, mea pāpū maitaʻi ia tātou i ʻō nei, ʻua vaiiho te Atua, parau te Atua ē, hero, hero. Tōna auraʻa, ʻaita ia i tae atu ra i te tau ʻoʻotiraʻa. ʻAita i tae i terā mahana. Tei roto noa tātou i te tīaʻiraʻa. E nā mua te reira ʻoʻotiraʻa e tae mai ai, e riro te pohe, nā pohe e hitu, i te ʻitehia i roto i te oraraʻa. E tē parau ra ia tātou i terā nau pohe, e ʻere nō te pupu taʻata o te Atua. E ʻere. E faʻaora te Atua ia rātou, e faʻahuahua tātou i roto i te taime haere ai tātou i roto i te reira tumu parau. Teie nei mea faʻahiahia roa nā tātou ʻia ʻite, e ʻia faʻaea noa nā tātou i roto i te pene 13, ā? I roto i te Mataio te pene 13. Taiʻo mai rā tātou i te ʻīrava 30. E nā ʻō ra paʻi e vaiiho noa ʻia tupu ʻāpitipiti noa na, e ʻia ʻahune, e ʻia tae te tau ʻahune ra, nāʻu e parau atu i te feiā ʻoʻoti ē, e mātā na i te rave i te tītānia, e ruʻuruʻu na i te auahi, e hōpoi ra i te tītona i roto i taua fare vairaʻa. Tē taʻa ra ia tātou ē, e ravehia te tītānia, ruʻuruʻuhia, faʻaruʻehia, ʻāreʻa rā te tītona, e ravehia mai, haʻaputuhia ia i te vāhi vairaʻa māʻa. Ā, mau taeaʻe, mau tuahine, te auraʻa o teie parau, te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē vai ra terā vāhi i faʻanahohia, i faʻanahohia e te Atua nō teie mau tītona. Vairaʻa māʻa taʻa ʻē hoʻi tō rātou. E tē parau ra ia tātou ē teie tītona, e ʻere roa te parau o te māʻa, o te tītona, te blé tā tātou e parau ra, o te taʻata. Tōna auraʻa, terā taʻata ʻo tē fāriʻi i terā huru maitaʻi ʻo tē topa i roto i tō tātou māfatu, e vaiiho tātou ʻia tupu maitaʻi, nō hea, e aha ia tō tātou vairaʻa, ʻo te ora mure ʻore. Terā te fare tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. Nō reira i roto i te Taramo, e au roa nāʻu terā Taramo, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo, e taiʻo vau nō tātou, te Taramo 20, le psaume 23. Terā hoʻi rā pae hopeʻa o te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e riro ā te maitaʻi e te aroha i te peʻe mai iāʻu i te mau mahana atoʻa o tōʻu nei oraraʻa. E pārahi ā vau i roto i te fare o Iehova, e maoro noa au puʻe mahana. Tē taʻa ra ia tātou ē, te destinée, tō tātou parau nō ananahi, te tau mure ʻore, i hea roa, i roto i te fare o te Atua, e tei hea terā fare, terā ia Ierutarema ʻo tā te Atua e parau. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa hoʻi ia Ietu, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra. Te parau ia tā te ʻApotarupo e parau ra, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, e ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. Te vāhi ia tā te Atua e faʻaherehere nō tātou. E terā tītona, ʻo terā huero tei topa i roto i te ʻāʻau, terā fenua, tō tātou ia ʻāʻau, nā mua roa te parau o tō tātou ao. E terā huero e topa tahi ʻōna i roto i tō tātou māfatu, te taʻata terā, e ʻia vaiiho tātou i terā huero ʻia tupu maitaʻi, maitaʻi ia. E ʻia riro mai tātou e tītona, e ravehia ia tātou, e tuʻuhia i roto i te fare vairaʻa o te tītona, e tē parau ra vau i terā fare vairaʻa, ʻo te pātireia ia o te Atua, ʻo te vāhi ia tā te Atua i faʻaherehere nō tātou. C'est là notre destinée, c'est la nouvelle Jérusalem. ʻO te Ierutarema ʻāpī. ʻAita ānei ʻoutou e hinaʻaro atoʻa ra e haere i roto i terā vāhi tā te Pīpīria e fafau mai ia tātou? ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te parau o tō tātou oraraʻa i teie mahana. Māuiui, ʻoutou, e ʻere ānei? Faʻahereherehia teie fenua i te auahi. Nō reira faʻaitoito anaʻe tātou nō terā pātireia. E rātere noa tātou i roto i teie nei ao. E ʻere tātou mau feiā ʻāiʻa nō teie fenua. I niʻa hoʻi tā tātou mau parau tiʻaraʻa taʻata, carte d'identité tā tātou e parau ra, pāpaʻihia République française, parau mau te tiʻaraʻa taʻata terā o teie nei ao. Tāʻu rā e hinaʻaro ra e riro ei tiʻaraʻa taʻata nō tātou, terā ia tiʻaraʻa taʻata nō te pātireia o te Atua. E terā, ʻia titirohia ʻo Ietu i roto i tō tātou māfatu. ʻIa titirohia Ietu i roto i tō tātou feruriraʻa. ʻIa fāriʻi tātou i te tāpaʻo tāʻati a te Atua, titirohia i te Vārua Maitaʻi. Nā te reira faʻaotiraʻa tā ʻoe e faʻaoti, faʻaʻite mai iā ʻoe nō hea tātou. Nō te mea te parau ra tā tātou ʻīrava e ruruhia atu ra ki Tītania, ravehia atu ra ki Tītania, taorahia atu ra. E taiʻo mai tātou, haʻamāramarama i te ʻīrava ia tātou i teie mahana, e tē hinaʻaro ra vau e haʻapāpū ia tātou i teie nei avatea ē, e piti noa faito pupu taʻata e vai ra i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te Mataio, ʻEvaneria pāpaʻihia e Mataio i te pene 13, pene 13, ʻīrava 37, le verset 37, ʻīrava 37, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē. ʻUa parau atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra, ʻo te ueue i te huero maitaʻi ra, ʻoia ia te Tamaiti a te taʻata nei. Tē taʻa ra ia tātou ʻo Ietu tei haere mai e ueue i teie ʻevaneria, ʻo tei topa i roto i te repo maitaʻi. ʻĪrava 38, ʻo te auraʻa, ʻoia teie nei ao. Nā, ʻia ʻo te auraʻa, te hape ra te taiʻoraʻa, ʻo te ʻāua ra, ʻoia teie nei ao, te huero maitaʻi ra, ʻo te tamariʻi ia o te pātireia, tē taʻa ra ia tātou i te ʻāua, teie nei ao. E te parau ra ē, te huero maitaʻi ra, ʻo te tamariʻi ia o te pātireia, e te Tītania ra, ʻo te tamariʻi ia o te vārua ʻino. E te parau ra ia tātou e piti noa pupu taʻata. Parauhia tātou e mau tamariʻi a te Atua, ʻaore rā e parauhia tātou e mau tamariʻi a te vārua ʻino. ʻAita roa atu ia taʻata i teie mahana e tē pāpū nei au ē, ʻaita tātou e hinaʻarohia e parauhia e mau feiā mau tamariʻi o te vārua ʻino, mai te peu rā tē vai ra te reira mau taʻata ra, tē peʻapeʻa nei ia te māfatu, peʻapeʻa nei ia te manaʻo. Nō reira, mau tamariʻi anaʻe tātou nō te Atua. E, nō te mea hoʻi ʻua fāriʻi tātou i terā huero tei topa mai i roto i tō tātou māfatu. E taua huero ra, ʻevaneria ia, tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia. ʻIa haʻahope roa tātou i tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te ʻīrava 38, te ʻīrava 39, ʻo te ʻenemi i ueue ra, ʻo te tiaporo ra terā. Tiaporo, te ueue atoʻa tāna. Haʻamanaʻo ra tātou i roto i te ʻō i ʻEtene, haere mai teie ʻōfī, faʻahema atu ra i nā metua e piti, hiʻa atu ra te parau o tō tātou metua mātāmua roa ia ʻĀtamu, e ʻua topa pāʻatoʻa tātou i roto i te hara. Terā, ueue atoʻa te ʻenemi tāna. E te parau ra, te ʻahu nei ra, ʻo te hopeʻa ia o teie nei ao, e te feiā ʻoʻoti ra, ʻo te mau merahi ia. Terā, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻia au tā Pauro pāpaʻiraʻa i roto i te Tetaronia 1. Taiʻo mai tātou i te reira manaʻo, Tetaronia 1, te pene 16, mau ʻīrava faʻahoro anaʻe te reira nā tātou, tē nā ʻō ra te ʻīrava 16 ē, ʻo te Fatu hoʻi ʻo tē pou mai, mai te raʻi mai, mai te ʻumere, mai te reo o te merahi rahi ra. E te parau ra vau i roto i te mau taime i maʻiri aʻenei, e miriati, te miriatiraʻa, te miriatiraʻa o te mau merahi, e hoʻi mai nā muri ia Ietu, e ʻo Ietu Metia. Tē taʻa ra ia tātou, e te parau ra tā tātou ʻīrava i te ʻīrava 39, i te pene 13, nō Mataio, ʻo vai te reira mau feiā ʻoʻoti, ʻo te mau merahi. Haere mai rātou e ʻoʻoti, haere mai ʻoia e tiʻi i te mau tamariʻi a te Atua, te mau tamariʻi o te māramarama, te mau tamariʻi o te fāriʻi i te parau-tiʻa o Ietu Metia. Fāriʻi anaʻe, mau taeaʻe, mau tuahine, fāriʻi anaʻe, terā te faʻaitoitoraʻa tāʻu e hinaʻaro ra nō tāua i teie avatea, fāriʻi anaʻe i te reira maitaʻi o tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. E te parau ra tā tātou ʻīrava e piti noa pupu taʻata, e ʻaita atu, ā? Pene 13, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 39 nō te faʻahoperaʻa i teie taiʻoraʻa nā tātou, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻo te ʻenemi ueue ra ʻo te tiaporo ia. Te te ʻahune ra o te hopeʻaraʻa o teie nei ao, e te feiā ʻoʻoti ra o te mau merahi ia. Mau taeaʻe, mau tuahine, terā te parau maitaʻi nō tātou, terā te parau ʻāpī nō tātou. ʻUa haere mai Ietu e ueue, ʻua hōroʻa mai Ietu i terā huero o te ʻevaneria, ʻua tōpata i roto i tō tātou mau māfatu, e ʻua topa i roto i terā ʻāʻau maitaʻi, terā hīroʻa maitaʻi, e ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 40, i roto noa hoʻi i te pene 13, Mataio, Matthieu chapitre 13, verset 40, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, e mai te tītania i haʻaputuhia, i tātuahia i te auahi ra, nā reira atoʻa hoʻi te hopeʻa o teie nei ao. Tē taʻa ra ia tātou e terā tītania, te mau tamariʻi o te vārua ʻino, e mai te peu e, eʻita rātou e taui, e tē parau ra ia tātou ē, tē parau ra te ʻīrava ē, tē parau ra Ietu, e rau, ʻeiaha ʻoutou e vere, vaiiho tupu ʻāpitipiti noa, te tītania e nehenehe ʻōna e riro mai e tītona. Te Atua ia terā, e nā ʻō ra paʻi te mau piti ē, nā te Atua terā pakapakaraʻa, e ʻere nā te taʻata i te tauiraʻa, nā te Atua rā te tauiraʻa i roto i tō tātou mau māfatu, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Mau taeaʻe, mau taeaʻe here ē, e te reira te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou i ʻō nei. E teie nei ao, tē parau ra tā tātou ʻīrava e hopeʻaraʻa tōna nō te auahi. Nō te auahi, tāmāhia, la purification, tāmāhia te parau o teie nei ao. ʻĪrava 41. E tono mai te Tamaiti a te taʻata nei i tāna mau merahi. E nā rātou e haʻaputu ʻē i te feiā faʻatupu i te hapa, e te rave atoʻa i te parau ʻino, nā roto mai i tōna ra pātireia. ʻĪrava 42, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 42, ʻa huri atu ai i roto i te umu auahi ra, te reira te ʻoto, e te ʻauʻauʻaraʻa niho. E reira te feiā parau-tiʻa e ʻanaʻana mai ai i te pātireia o tō rātou ra Metua mai te ʻanaʻana o te mahana ra. E te riʻa tōna e faʻaroʻo ra, faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau ra. E taʻa ra ia tātou ē, te tītania faʻaruʻehia, tutuʻuhia i roto i te auahi. E reira te feiā parau-tiʻa e ʻanaʻana mai ai. E taʻa ra ia tātou, e aha paʻi te auraʻa o terā parau, e reira te feiā parau-tiʻa e ʻanaʻana mai ai. Nō te mea hoʻi ʻua fāriʻi tātou te fatu o te parau-tiʻa. ʻO vai te fatu o te parau-tiʻa? Qui est le maître de la justice? ʻO vai te reira fatu? ʻO Ietu Metia. Nō te mea ʻua fāriʻi tātou ia Ietu i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e riro ai tātou e mau fetiʻa ʻanaʻana, e mau feiā parau-tiʻa, e ʻanaʻana mai ai i roto i te pātireia o tō tātou Fatu, tō tātou Metua i te ao ra. E te riʻa tōna ra, terā, te riʻa, faʻaroʻo ia, faʻaroʻo anaʻe, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, tē piʻi mai ra te Atua iāʻu nā mua roa, iā ʻoe, ia tātou pāʻatoʻa, e aha te reira piʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou? ʻIa tomo tātou i roto i te hanahana o parau-tiʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia. Nā hea tātou e riro mai i te reira fatu, e hanahana parau-tiʻa, mea ʻōhie roa. Te fāriʻiraʻa ia tō tātou Fatu Ietu Metia. Teie nei, e haere ā tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, i roto i te Mataio i te pene 3, ʻEvaneria, Mataio i te pene 3, hiʻo mai ā tātou i te faʻahōhoʻaraʻa manaʻo, faʻahōhoʻaraʻa parau, i roto i te pene 3, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻīrava 12, tei tōna rima ra tāna tāhiri, e tāmā maitaʻi ʻoia i tāna pāpaʻiraʻa, e haʻaputu ʻoia i tāna tītona i roto i te vairaʻa tītona, ʻāreʻa te ota, e tūtuʻi ʻoia i te reira i te auahi ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē mau ra ʻoia i terā, e parau paʻi tātou e tāhirihiri, tāhirihiri terā ia parau e van, ʻaore van, VAN, tē taʻa ra ia tātou e ʻite tātou nā mua aʻe nei, ʻua ʻite atoʻa i te reira huru oraraʻa e orahia mai te mau metua i terā mahana, ʻia tāviri rātou i te taofe, e tuʻuhia i niʻa i te mahana, i oti, e reira e tītiʻahia, e tītiʻahia i ʻō nei, hōʻē ā huru, teie nei ʻia taoranaʻehia, ʻia taoranaʻehia te reira māʻa, e taorahia i roto i te mataʻi, terā mataʻi mai te peu e farara mai te mataʻi mai te mua ia, e au ia tātou ʻia tuʻa, ʻia tiʻa, i mua i te mataʻi, ʻia farara mai, ʻaita tātou e nehenehe e huri atu te mataʻi, nō te mea nā te mataʻi e faʻaʻohipa atoʻa te reira faʻataʻa-ʻē-raʻa. Nō te mea hoʻi e te mea teiaha, e topa hoʻi ʻōna i roto i terā pūtē ʻāpoʻopoʻo, tā tātou e parau ra i te ʻūpeʻa, ā? ʻĀreʻa, topa mai hoʻi te mea teiaha, terā rā mea māmā, e peʻe ʻē atu ʻōna, e te reira te mea e faʻaruʻehia. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira parau? Mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra te tahi manaʻo tā hinaʻaro ra nō te faʻahoro i te reira parau. Haʻamanaʻo ra tātou i muri mai i te tau ʻo Nepukaneta, monohia mai e te tamaiti, te moʻotua ʻo Belchazara, Peretatara, haʻamanaʻo ra tātou e aha te ʻohipa tāna i rave. ʻUa rave ʻōna i te mau mōhiʻa o tē faʻaʻohipahia i roto i te hiero o te Atua, e mōhiʻa inuraʻa ʻava nā rātou. E fā mai nei te tahi rima, haʻamataraʻa i terā rima i te pāpaʻi. Riʻariʻa roa aʻera ʻo Peretatara. ʻImi atu ra i te mau tarataio e haere mai e tātara te auraʻa o teie parau. E ʻite matara ia rātou. Faʻaʻitehia atu ra tē vai ra te tahi faʻaroʻo, te tamaiti o te faʻaroʻo o Taniera. Arataʻihia mai nō Taniera, ʻiteraʻa ʻo Taniera te mea pāpaʻihia. Parau atu ra ʻo Taniera i niʻa i te ariʻi. E nā ʻō ra paʻi terā parau ē, mene, mene, tekel, upharsin. E aha te auraʻa o terā parau? ʻUa faitohia ʻoe i te faito ʻaita rā e tiʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu e faito te Atua iā ʻoe i teie mahana. Mai te peu e faito te Atua iā ʻoe i teie mahana. Mai te peu e faito te Atua iā tātou i teie mahana. E aha te huru o tō tātou faito? Mea teiaha ānei, ʻaore rā e peʻe ʻē tātou i te mataʻi? Te parau ia tā Taniera i parau, tā te Atua i faʻaʻite iā Peretatara. 62 matahiti, pohe atu ra ʻo Peretatara, nō te teʻoteʻo. Tē taʻa ra iā tātou ē tā te teʻoteʻo e tūraʻi, ʻo te pohe. E tē taʻa ra iā tātou ē tē parau mai ra te Atua ē, ʻua faitohia ʻoe i te hōʻē faito ʻaita e tiʻahia, māmā roa ʻoe. E aha te huru o tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i te Atua, ʻia faito mai te Atua iā tātou? E aha te huru? Nehenehe ānei te Atua e parau ē, ha, mea teiaha teie? Nā reira, nā tātou ia e feruri, hōʻē atoʻa te parau nō teie nei tāhiri. Tāhiri-anaʻe-hia i mua i te mataʻi, e peʻe atu i te ota, e vai mai hoʻi te māʻa. Mai te peu e peʻe tātou ra, tōna auraʻa tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. ʻAita e roaʻahia atu ra, ʻaita e roaʻahia atu ra, ʻaita e paʻari. Nā hea tātou i te paʻariraʻa? I roto anaʻe iā Ietu. I roto anaʻe iā Ietu e nehenehe tātou e pārahi i roto i terā hinaʻaro. Te mea ia ʻo tā te Atua hinaʻaro ra e parau iā tātou. ʻEiaha tātou ʻia tae i terā mahana e parau mai te Fatu iā tātou ē, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoe. E hoa aʻera te Fatu, ʻua rave hoʻi au terā, ʻua rave hoʻi au terā, e aha rā te fifi? ʻA te mea ʻaita terā faʻaroʻo i paʻari atu ra, ʻaita te Vārua Maitaʻi i taui atu ra, nā hea rā te reira faʻanahoraʻa i te tupu i roto i tō tātou oraraʻa? ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 15, nō te faʻaotiraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, tē vai ra terā taʻo e parauhia ra ʻua paʻari te vine, ē? Nā parau ē, la moisson de la terre est mûre, ʻua paʻari. Tōna auraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia tanu tātou i te tahi māʻa, ʻeita ʻōna e paʻari ʻoiʻoi noa i te reira taime, ē? Haere hoʻi, haere marū noa ʻōna i tōna paʻariraʻa, ē? Tōna auraʻa, tātou te fenua. ʻUa tōpata mai te ʻevaneria i roto i tō tātou māfatu, ʻōteo mai. I roto i terā ʻōteoraʻa o tō tātou faʻaroʻo, e au ia ʻia atuhia, e au ia tātou ʻia pīpī faʻatāmaʻa ia tātou. Nā hea rā tātou i te faʻatāmaʻa ia tātou? I te reira te manaʻo, nā hea tātou e riro mai ʻia tae i terā mahana e hoʻi mai ʻo Ietu, ʻia ʻite mai Ietu ia tātou ē, terā, ʻua paʻari maitaʻi tātou i roto i te faʻaroʻo. E ʻaita atu e hoa ia tā tātou e nehenehe e parau, hein? Comment atteindre la maturité? Mea ʻōhie roa. I roto i tā tātou parau, e parau ra tā tātou ʻīrava ē, nā roto ia i te aha? Nā roto ia i terā parau tā Ietu. Tei tōpata mai i roto i tō tātou, la parole de Dieu, tōpata mai i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻUa fāriʻi tātou i te reira parau. Tē parau ra te ʻīrava i muri mai ē, ʻia fāriʻi tātou i terā mahana, le soleil de la justice, ʻia taiʻo tātou i roto i te Marati i te pene 4, ʻīrava 2, te rā o te parau-tiʻa, te mahana o te parau-tiʻa, ʻo vai te mahana o te parau-tiʻa? ʻO Ietu Metia. ʻO Ietu Metia, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻO ʻōna te mahana o te parau-tiʻa, ʻo ʻōna te hanahana o te parau-tiʻa o te Atua. Tōna auraʻa, e ʻere noa ia i te fāriʻiraʻa i teie ʻevaneria, fāriʻi atoʻa tātou i te Fatu o teie ʻevaneria. ʻO vai te Fatu o teie ʻevaneria? ʻO Ietu Metia. Te reira te mea tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou. E ʻia fāriʻi anaʻe tātou i te Fatu ʻo Ietu Metia, e haʻamata tātou i te tupu. Haʻamanaʻo ra tātou, hōroʻa noa tātou hōʻē hiʻoraʻa. ʻIte tātou i te parau nō te chenille, te hē, nā roto i te reo Tahiti, te hē, la chenille. E ʻite tātou i te papillon, te parauhia pūrēhua, ʻaore rā te pēpē. E ʻia riro mai te reira animara e pūrēhua, nā roto mai ʻōna i te hē nā mua, chenille, nā roto mai ʻōna i te hē, e oti e tupu marū noa ʻōna e riro mai ʻōna e purehua. Maʻua ʻē atu ʻōna, la transformation, te tauiraʻa, hōʻē atoʻa ia tātou. ʻIa fāriʻi na tātou i te parau a te Atua, ʻia tōpata mai i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻo te ō mai, tōna auraʻa e au ʻia ʻatuʻatu, nāfea tātou i te ʻatuʻatu, tō tātou ïa ʻatiraʻa i roto i te Atua. Terā ïa ʻatiraʻa i roto ia Ietu Metia, nāna e hōroʻa mai te hanahana, te mahanahana, terā i roto i tō tātou oraraʻa, e parauhia e tātou ē, ʻo tō te māramarama o teie nei ao, nō te mea ʻua fāriʻi tātou ia Ietu. I rāpae aʻe i te Atua, i rāpae aʻe ia Ietu, ʻaita e tupuraʻa. On ne peut pas grandir spirituellement en dehors du Christ. E au ia tātou ʻia pohe i roto i te Metia. Taratia i te pene 4, i te pene 2, ʻīrava 20. Faʻatātaurohia atu ra vau, e ʻere atu ra vau teie ora nei, ʻo te Metia rā teie ora nei i roto ia tātou. Tōna auraʻa i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua, la justification par la foi, haʻaparautiʻahia i te faʻaroʻo. Nāfea, terā ïa ʻatiraʻa tō tātou i roto ia Ietu Metia. ʻAti maitaʻi tātou ia Ietu Metia. Nō te mea ʻia ʻati maitaʻi anaʻe tātou ia Ietu Metia, e reira te parau a te Atua e fāriʻihia ai i roto i te hānereraʻa, hānere, hānere, hānere i niʻa i te hānere o te parau mau. E reira te mahana tāpati mau tā te Atua e parau mai ia tātou e haʻapaʻo i terā mahana. Hepera i te pene 4, tē piʻi ra te Atua i te mau taʻata atoʻa, tē tītau manihini mai ra te Atua i te mau taʻata atoʻa, e tomo i roto i te mahana faʻaearaʻa. Te mahana faʻaearaʻa o te Atua, te mahana māʻa ïa tā tātou e parau ra. Te mea teie nei ao, tē piʻi nei teie nei ao i te taʻata atoʻa ʻia tomo i roto i tāna mahana faʻaearaʻa, te mahana mātāmua o te hepetoma. Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, ʻia tomo i roto i terā faʻaearaʻa mau tā te Atua. Haʻatāpaʻoraʻa, sceau de Dieu, la marque de la bête. Terā mau taeaʻe, mau tuahine. Nā te Vārua Maitaʻi, ʻaore rā, nā Ietu e faʻaitoito ia tātou i te haʻapaʻoraʻa i tōna ra hinaʻaro. Te mea, te tahi mau taʻata i rāpae, hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou, e ʻere te faʻahaparaʻa, ʻua ʻite au ē tē vai ra terā mau taʻata ʻāʻau parau mau tō rātou. ʻĀʻau parau mau tō rātou. E au rā te Atua e paraparau faʻahou ia rātou. Hinaʻaro ra rāua e parau ia tātou, e piti maitaʻi tā tātou e au ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Te fāriʻiraʻa i te ʻevaneria o te ō mai, tō tātou ʻatiraʻa i roto ia Ietu, teie nei e au ia tātou ʻia pīpī terā huero o te ō mai. E pīpī te pape, on a besoin de l'eau. ʻIa manaʻo ra tātou i roto i te uera, la première pluie et la deuxième pluie de l'arrière-saison, te ua, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o te ua, ʻo te Vārua Maitaʻi. Tōna auraʻa, ʻia pāpetitohia tātou atoʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi, e te reira te mau mōhiʻa nō te tautururaʻa ia tātou, ʻia riro mai tātou e purerehua. Papillon, chenille, papillon, e hē, purerehua. Nāfea tātou e riro mai e purerehua, nā roto ia terā ʻatiraʻa ia tātou i roto i te Atua, la transformation, te tauiraʻahia tātou. Te fāriʻiraʻa i tāna parau mau, te ʻatiraʻa i roto ia Ietu Metia, haʻaparautiʻahia i te faʻaroʻo, te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e oti pīpīraʻa ia i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, nā roto ia i te mana o te Vārua Maitaʻi. E ʻia ora anaʻe tātou i roto i terā oraraʻa, e reira terā māʻa e paʻari mai ai, hein? Terā paʻi parau i tā tātou grappe de raisin, devenir mûr, paʻari maitaʻi, au maitaʻi ʻamuhia. I teie hepetoma iho nei, tē vai ra paʻi te tahi hoa nō māua, madame. ʻUa ʻite ʻōna e mea au roa nā māua te vī. Hoʻohia mai nei te vī i te fare, e ʻere te au nei. Mōna, mōna te vī. Taʻa hoʻi ia tātou ʻua paʻari maitaʻi te vī. Nehenehe maitaʻi tōna para. ʻIa ʻamu mai nei ʻoe, ʻaita, ʻūtē te vārua. E hōʻē atoʻa ia tō tātou oraraʻa i ʻō nei. ʻIa ʻati maitaʻi anaʻe tātou i roto i te Atua, ʻia paʻari maitaʻi anaʻe tātou, ʻia hoʻi mai Ietu, e ʻite Ietu ē ʻua paʻari teie māʻa, ʻoʻoti iāna, hōpoi iāna i roto i te fare vairaʻa māʻa. ʻEiaha rā Ietu e haere mai e parau ai ia tātou ē mene, mene, tekele, upharasin. Faitohia ʻoe i te faito, māmā roa ra. Parau ai Ietu ia tātou ē, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoutou. Mau taeaʻe, mau tuahine, i niʻa i teie parau, i niʻa i teie parau tātou e faʻaoti ai. Tā tātou ia faʻaotiraʻa. Question de choix qui détermine notre destinée. Tā tātou faʻaotiraʻa e faʻaʻite mai ē, nō hea tātou ʻia tae i terā mahana e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia. E nō te mea hoʻi ē, ʻua paʻari tātou, ʻeita atu ra tātou e nehenehe e tāpeʻa noa teie parau nā tātou, te ʻohipa ia a teie pū haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, te faʻaʻiteraʻa ia i teie ʻevaneria. Tā tātou e ueue nei i teie mahana, tē ueue noa ra teie huero i teie mahana. Pauroa te mau mahana, tē ueue noa hia ra. I te huru rā te repo e fāriʻi i teie nei huero, mai te peu e fāriʻi maitaʻi tātou, ʻia ʻōte ʻo terā huero i roto i tō ʻoe ʻāʻau. E ʻia vaiiho tātou ia Ietu e faʻatupu te maio i roto i tō tātou oraraʻa. E riro mai e tātou e purerehua. Nō te mea e riro mai tātou i te purerehua, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻāfaʻihia tātou i roto i te reva. E riro tātou e pārahi ʻia tauatini matahiti. ʻEita rā ia tātou, ʻeita tātou e pārahi noa roto i teie nei ao, ʻeita tātou e riro noa ei hē, chenille, tāʻu e parau ra, ʻeita, e tupu tātou. E au rā, condition. Ietu, te parau a te Atua, Ietu i roto i tō tātou oraraʻa, pāpetitohia tātou i te mau mahana atoʻa i te Vārua Maitaʻi. La pluie de la première et de la deuxième, la pluie de l'arrière-saison. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine. E oti, faʻaʻite anaʻe te hinaʻaro o te Atua, faʻaʻite anaʻe. Piʻiraʻa teie nāʻu, piʻiraʻa teie nā mātou, e piʻiraʻa hanahana terā nā te Atua. ʻO vai tā ʻoe māʻiti i teie mahana? Question de choix qui détermine notre destinée. Haʻamaitaʻi mai, tauturu mai te Atua ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, tē hinaʻaro nei au e faʻaara ia tātou, i teie hepetoma i mua nei, ʻeita tātou e fārerei i roto i teie haʻapurororaʻa nā tātou i te mahana piti, terā rā hepetoma i raro roa atu, fārerei faʻahou ai tātou. Nō reira terā, Mauna, e māua iho nei Mauna i teie hora, hinaʻaro nei māua e parau ia ʻoutou ē, on vous aime, ʻua here mātou ia ʻoutou, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻia tīaʻi mai te Atua ia tātou, e tā tātou mau fētiʻi tamariʻi, e tō tātou mau ʻutuāfare. Terā, pure tātou i tō tātou Atua, te Atua maitaʻi, te Fatu o teie parau mau, tā ʻoe i haʻamāramarama mai ia mātou, tā mātou e ʻoaʻoa nei, tā mātou e māuruuru nei, tā mātou e hinaʻaro nei te Atua e rave i tō mātou oraraʻa nō ʻoe, pārahi i roto ia mātou, pāpetitohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia rave i tō ʻoe faʻaotiraʻa, tō ʻoe faʻaotiraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa i tō mātou parau, e aha rā tō mātou parau. ʻUa ʻite rā mātou i te Atua ē, ʻua naho tō mātou parau, ʻua oti te reira i te faʻatupuhia. E tē tīaʻi nei mātou i terā mahana, ʻia hoʻi mai ʻoe, tei roto mātou i terā ʻoʻotiraʻa, nā ʻoe tō mātou Fatu. Pāpaʻihia tō mātou iʻoa i roto i te puta ora nā ʻoe e te Atua, ʻeiaha ʻoe e faʻaruʻe ia mātou, ʻeiaha ʻoe e haʻamoʻe ia mātou. ʻIa tāmāhia mātou i tā mātou mau hara, i roto i te toto o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. Maitaʻi ia mātou i te roaraʻa o teie nei mahana atoʻa e te Atua, e ʻia itoito ā mātou i te roaraʻa o teie hepetoma. I te iʻoa maitaʻi o terā Ietu ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.